Hello guys, welcome back. Aro apni khan sob ke happy Phom Monyu etu bi koi di ase. Aro this Monyu season toh ekdom alag ekta dikhai dibole ase moi. So guys, moi etia thaka toh Tangha village te ase. Aro ami khan Phom festival kina khai aro etu bosti te kina khabo, moi apni khan ke jaldi upload kuri dibo. So apni khan sai thakibi. Phom festival toh kina khai aro etu bosti te kina thake, moi etu video jaldi upload kuri dibo, apni khan rukhi thaki. Etu ase Tangha gate toh, aro moikhan yate para main bosti toh etu bhitor te ase. Toh moi jaldi upload kuri dibo etu video toh. Yate etu bosti moi bi first time ase yate, aro olop toh apni khan ke bi dikhabole koshish kuribo na. Pani gira para aro bishi ekta alag ekta sundor ekta ase bosti toh.